Ӕрыгон пъӕлицӕйӕгты ӕххуысгӕнджыты къорд фӕзынд Ӕрыдоны районы. Йӕ архайджытӕ сты Ӕрыдоны фыццаг скъолайы ахуырдзаутӕ. Абон кадджын уавӕры ард бахордтой. Ныфс бавӕрдтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй ахуыр кӕндзысты, уӕндон ӕмӕ хъӕддых кӕй уыдзысты, Фыдыбӕстӕйӕн лӕггад кӕй кӕндзысты ӕмӕ ӕхсӕнадон ӕдасдзинадмӕ сӕ цӕст кӕй дардзысты, уымӕй. Кадджын мадзалы фӕстӕ скъоладзаутӕн радтой ӕрыгон пъӕлицӕйы ӕххуысгӕнджыты ӕвдисӕндартӕ. Йӕхи ӕнтыстджынӕй дарддӕр куысты чи ӕвдиса, уыдоны хорзӕхджын кӕндзысты кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕй. Фидӕны сӕм бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы пъӕлицӕйы кусджытимӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнджыты органты ветерантимӕ фембӕлдтытӕ. Сараздзысты сын ерыстӕ, хъӕзтытӕ ӕмӕ ӕркастытӕ дӕр. Бӕрӕг кӕндзысты музейтӕ ӕмӕ номарӕн бынӕттӕ. Сӕ сӕйрагдӕртӕй иу мемориалон комплекс Барбашовы фӕз ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады музей. Къорды бацархайыны бар ис алкӕмӕн дӕр. Курдиӕттӕ бадӕттӕн ис куыд лӕппутӕн, афтӕ чызджытӕн дӕр. Ӕрыгон пъӕлицӕйӕгты ӕххуысгӕнджыты къорд хауы нӕ сӕрмагонд проектмӕ. Йӕ сӕйраг хъуыды у ӕнахъом сывӕллӕтты ӕдасдзинадыл архайын ӕмӕ се хсӕн барадхӕлдтытӕ ма бауадзын, закъоны бындурыл сын амонын, хи куыд дарын хъӕуы, уый. Уыимӕ ма хъуамӕ ӕххуыс кӕной инспектортӕн скъолаты ӕмӕ ӕндӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Ныридӕгӕн нӕм бирӕ курдиӕттӕ разынд. Зӕрдӕ дарӕм, хӕстӕгдӕр рӕстӕг ахӕм сӕрмагонд къордтӕ нӕ республикӕйы алы скъолайы дӕр кӕй фӕзындзӕн.